Pamiarsa, titik nol Désa Adat Batur maplaspas nepet ring rahina Purnama sasih Karo. Titik nol Désa Adat Batur pinaka genah Désa Batur asli utawi Batur Let miwah genah mula Pura Ulun Danu Batur. Titik nol Désa Adat Batur magenah ring tengahing pakantenan lava hitam Gunung Batur utawi Black Lava, sadurung 1926, wewidangan inucap pinaka pemukiman penduduk Désa Adat Batur saha genah Pura Ulun Danu Batur, wusan nyelehin salami 12 warsa, nganggén metode ilmiah miwah spiritual, pamuputnyané kapanggih titik nol Désa Adat Batur tur nepet ring Purnama sasih Karo, kamargiang upacara pamlaspasan sapisanan pikiling 100 warsa rarud Batur. Ring titik nol Désa Batur sida kapanggih antuk tata cara ilmiah nganggén metode mapping planologi saha metode spiritual, kapurwan Désa Batur miwah Pura Ulun Danu Batur ring titik nol puniki kantun munggah ring sawatara foto-foto jaman Belanda, wénten taler ring koran Belanda, sané maosang indik Gunung Batur meletus ring warsa 1926, wusan meletus, krama Désa Batur raris maevakuasi ring genahé mangkin, kawéntenan inucap sané ngawinang kawéntenan Pura Ulun Danu Batur malinggih doh saking Danu Batur. Napi pamargin titiang panglingsir titiang saking dumun ring Batur Sor niki, pindah titiang raris ka Batur mangkin sané ring duur. Punika pamarginnyané waktu letusan yang sangat, sangat dahsyat. Hancurlah driki sareng sami awinan wénten priangan duéné sané ring duur kadi mangkin. Jadi kami sekarang nama ini sebagai kawasan Purwa Mandala Desa Batur atau mandala terdahulu dari Desa Batur atau disebut sebagai Desa Batur Let gitu. Nah, ini akan menjawab bagaimana kemudian Pura Ulun Danu Batur jauh dari danau ya, karena memang kita direlokasi karena terkena bencana 100 tahun yang lalu. Salanturnyané, titik nol Désa Adat Batur puniki pacang kadadosan pusat edukasi majeng para yowanané, mawinan ring genah puniki pinaka kapurwan Désa Adat Batur miwah Pura Ulun Danu Batur. Ring genah puniki nénten pacang kawangun wangunan kadadosang alami wantah wénten padmasana. Riasa miwah Kadek Putra, Bali TV.